Lähe siis spordima USA lennule, vahepeal tegime natuke tööasju, siis ostsin ära selle eSIM-i, et USAs oleks kohe internet, sest me täpselt ei tea, kuhu me täna lähme või mis me täna teeme. Meil Kansases majutus on homsest, seega me täna paneme puusalt, otsime mingi ilusa koha ja lähme sõidame rattaga, sest meil on täna ülipikk päev. Teie lähete juba ilusti magama, kui meil on lõunaaeg ja me jõuame kohale. Nii et me saame täna nagu pikalt nautida elu. Kõigepealt mul oli hullult palju stressi, sellepärast et Find My äpp ei näidanud, et mõlemad mu rattad on peal. Hakkasime juba õhku tõusma, kui piloot teatas, et seal kokpitis on mingisugune tehniline asi ja me sõidame tagasi nagu sinna lennujaama ja siis vaatame, et mehaanikud tulevad vaatavad. Ühesõnaga vaatab, võib-olla me peame täna hoopis Helsingis rattaga sõitma minema. Oh, jumal. 2 tundi tegime palehigis tööd, sest et Soomes oli ju veel hea internet ja siis me saime seal mõlemad korralikult tööasju ära teha. Oleme Dallases. Kaspar on esimest korda Ameerikas. Kuidas kommenteerid? Kuidas tolli järjekord meeldis? Või see passikontrolli järjekord meeldis? Suht mõttetu. 2 putkat oli püsti ja terve hunnik inimesi. Nii et me saime isegi õigel ajal, aga peale meid tekkis veel eriti jõhker järjekord, nii et me saime tunniga läbi. Ma ütlesin, et kiired jalad. Me läksime paljudest mööda kohe, kui me lennukust maa saime. Ja nüüd me ootame bussi, mis viib meid sinna rendiautodesse. Siis me võtame endale family vaguuni ja buss tuleb. Mahutame kõik need asjad. Siis võtsime oma rendiauto, kõik läks jälle väga muretult, et siin USAs tuleb vaadata vahel ikkagi, kust sa võtad seda, sellepärast et osad litivad igasuguseid lisatasusid. Meil läks väga hästi, me saime kõik hästi ja ma võtsin auto 2 juhiga, sest et Kaspar on esimese nädala siin ja siis ma esimene nädal kavatsen rohkem chillida siin kõrvalistmel. Et järgmine nädal saan üksinda sõita küll ja veel. Ja siis oligi, hakkasime sõitma. Alguses oli korra mõte, et jääme Dallasesse, et saaks nagu ajavahega kiiremini kohaneda, aga kuna me tahaks sinna Kansasesse ka normaalselt jõuda, siis me sõitsime eile ikkagi Oklahomast läbi, ehk siis Oklahoma põhjapoolsesse äärelinna. Poolele teele põhimõtteliselt? Olime mingi 27 tundi üleval. Panin algul küll Kaspari targalt rooli, aga ühel hetkel ta väsis nii ära, et ma pakkusin, et okei, ma siis võin ise sõita. Tegelikult seal on küsimust, et kas pakkusin, vaid ma lihtsalt... No ta oleks magama. Ma reaalselt nagu ei suutnudki sõita, et ma olin nii pea käis ringi juba ja no päris asi. Mulle meeldib õnneks sõita lihtsalt, kui me Kaspariga koos sõidame, siis kuna minu need nobedad näpud leiavad kiiremini neid majutusi ja igasuguseid muid logistilisi ülesandeid lahendavad natuke paremini, siis tavaliselt see on see põhjus, miks Kasparil on hea roolis olla, et siis meil lahenevad muud murrad samaaegselt. Aga siis ma läksin rooli ja siis Kaspar oli siin kõrvalistmel niimoodi, et ta magas ja nii mõnusalt tund. Siis seal Oklahomas olid nagu nii halvad teed enne linna, et meil nagu kõik need rattad ja kõik hüppasid siin autos, sõidad on ju 130-ga, kõik hüppab on ju. Siis mul käis see kääri ja tša-tša-tša käis täie pasaga autos ja Kaspar lihtsalt magab peaga. Terve aeg hüppab kaasa kõik asjad. Ja lihtsalt magab, nagu mina ei saaks niimoodi magada. Ma ei kujuta ette, kuidas ta kael üldse terveks jäi. Kui te oleks näinud seda, siis see oli nagu lihtsalt nagu see pea käis vasakul paremale. Nagu ma isegi ei tantsinud selle mussi järgi nii rajult kui see, kui Kaspari unes pea tegi. Ühesõnaga jõudsime lõpuks ööbimisse, panime auto suvalisele parkimiskohale ja siis me saime oma toa täpselt selle parkimiskoha taga. Nii et saladuskatte all võime öelda, et jätsime rattad autosse, võtsime ühe väikse riski, aga rattad jäid alles, need on ikka siin. Kui ma eile mõtlesin, et huvitav, kuidas see kohver nagu nii palju kaalus, siis samas mul on kaasas mingi 500 milliliitrine kehakreem. Kaspar ei ole näinud Ameerika hommikusööki, et siin on ainult vahvlit ja saia ja cornflakesi. Kaspar ei ole esimest korda Ameerika vahvleid tegemas.
kas õnnestub? Kaspar on kokaks õppinud, tal peaks see väga hästi välja tulema. Aga teda teades, siis ta keerub midagi pekki. Tundub, et meie autokämp hakkab vaikselt otsa saama. Rattad on koos. Varsti saame trenni. Selja taga on siis Emporia State University, mille ühiselamus me järgmised mõned ööd peatume. Nii, mis me teeme üldse täna? Me oleme raja esimest juppi läbi sõitmas või trennis. Ja me vaatame, mis rehvi rõhuga laupäeva sõitma peaks tulema. Ma praegu panin ette 1.3 ja nüüd ma panen siis... Palju taha panid? 1.4 panin taha. Ma panen siis ette 1.4 või? Proovime 1 paar juurde. Ütleme nii, et Ann sõitis tegelikult Kõrvemaa rattamaratoni, sõitis selle rõhuga. Ise sõitsin 1.45 ja 1.9 Kõrvemaal, aga kohe, kui sõitma hakkasin siin, võib-olla on soojem ka, tundus jõle vedel, et peab rõhku nagu juurde panema. Ja tavaliselt võidusõidul on veel vedelam kui trennis, et see tähendab, et... Ja Annil on siuke äge vidin ka. Paned numbri peale ja sutsaki. Sellega saame siis käsitsi ka vaadata, et rehvi rõhk oleks päriselt õige. Muidu selle väikse pumbaga ei saa ja taha siis panen 1.5 praegu. Jah. Ma varsti saan ise hakata oma vloge vaatama, kui ma ära unustan, et millega ma sõidan. Juhuu, tulime trennist ja saame kohe toa kätte. Kaspar läheb 2 rattaga. Ja siin on meie tagasihoidlik ühikatuba. Homme juba sellest lähemalt. Tänaseks head ööd. Või teile ilusat päeva.